Атта дац укх дунен чу ваха, тамашийна да дуне. Дии биси хувцалуш мо хувцалуш да укх дунен тӀара деррига хӀама. Цхьабакъда, бакъдолча тӀехьа волаш, шийна хургйолча халон юха тӀехьашка ца а воалаш, ший къам дезаш, бакъдар юхадухьал дӀа а оалаш, хьавеначарех цаӀ ва гӀалгӀай къаман визза воӀ Коазой Нурдин. Тахан из вайна юкъе веце а, цо вайна йоккха ганз йитай. Укх дунен чухь цун вахар хадалехь ши кӀира хьалха тха Нурдинаца хилар къамаьл ший вахарах а, кхолламах а лаьца. Паччахьалкхе хьаяьча денз къахьегаш, дукха книжкаш яздаьд Ӏа, дукха хьона болх баьб Ӏа. Мичахьара дагадеха, мишта из никъ хьаийцаб Ӏа хӀанз? Историка дакъа вай. Из никъ яхьа, вай, со хьал, ну, из эггара са зӀамига волча, сона дагайоагӀа хана, 70-гӀча шераш. А цу хана вай Сибре цӀа даьхка дукха ха яцар. ТӀаккха даим тха цига хьаьший хьаухаш, даьца, наьнаца деш къамаьлаш, из Сибре яр ювцаш яр, из харцо вайца Ӏаьдало лелаеш я харцо, Сибре Ӏодахийтар цхьаккха бехк боацаш. Цига дика даьккха кхоачаш, цига лелаяь харцо, тӀаккха юха цӀа доагӀача хана юха ер нийсдар меттаоттадеш хилча, меттаоттае ма дезий, доагӀаш теппар, къинтӀера довлаш тхона бехк ма баккхалаш, харцо яь юха. Иштта, цига юха харцо ма йий вай мохк хьа ца луш, нах чу ца буташ, юха хала низза цӀаухаш, вай цӀадайта лаьрта мишта дар Ӏаьдало. ХӀанз цар мел дувцар терко еш, тӀаккха из Ӏоткъар из, Ӏоткъар из. ТӀаккха цу хана денз уйлаш волавар со. Из харцо гуш, тӀаккха из ара бувцаш ба оапаш, телевизор чу бувцаш оапаш, бӀаргагу из. КӀезига Ӏа уйла еш хилча, бӀаргагуш хул уж. Фу хилар со, хӀанз кӀезига деша Ӏомавенначул тӀехьагӀа, ер гӀалгӀай романаш деша волавелар со, эггара хьалха аз дийшар, эггара доккхагӀдар дар цу хана, «БӀаьшерий боадонгара» яхар, гӀазкхий меттала дар из. А цу хана из ешаш хӀанз санна мичад, тӀаккха да, из дийша цхьа 30 шу даьнначул, 30 яцар из, дукха ха яьнначул тӀехьагӀа юха дийшад аз, воккха хинначул тӀехьагӀа. Цхьан дийнахьа, шин дийнахьа дийшар аз. Цу хана дешача хана шин бетта, кхаь бетта дешар. Вахар хьо. Царца вахар хьо. Цудухьа цига мел дола хӀама хӀанз юха дешача хана, уж воккха 25 шу даьнна вар со, хӀанз 60 шу ма даьннадий са. 25 шу даьнна вар аз юха дешача хана. Арме волаш дендар сона из, офицер. Особиста дендар, фу деша мегаргда аьнна, хьога хаьттадар цо, гӀалгӀай къам довз. Из Ӏодеша аьннадар аз. ТӀаккха ше дийша сона дендар цо, деша де аьнна, деша да аз аьнна. Цхьан дийнахьа, шин дийнахьа велар со дийша. Укх сиха дийша ва, мел дола хӀамаш дагадоагӀаш хулар сона, хьалха аз дийшача. А цу хана вахар хьо. Из цига мел дола хӀама иштта хьона гӀолла чакхдоалаш, бӀарчча вахар дӀадодар Ӏа царца вахаш. ЗӀамига вар со геттара, зӀамига вар. Ну, пхелагӀча, пхелагӀча, ялхлагӀча классе мел язъе хӀамаш дий, газета дале, кхыметтел «Кавказ» хьоае хӀама хилча хьатӀавахаш, са хӀама хьаькъал дӀакхаьчадар, са даташ Ӏотувтте. Маца арадаьнна да. Из деш юкъера из кӀодаца хьатӀавахаш, заметкаш тӀаккха. ХӀанз ялхлагӀча классе вагӀаш кӀаьнк ва-кх хьо цу хана? Ай, да, пхелагӀча вагӀача хана, да, пхелагӀча вагӀача хана сона да, листовкаш хьалъэцаш мел митинг йолча хана. ХӀамаш ховш, уже кийча вар со. ТӀаккха митинг хилар. Из цо дукха хӀама далар. ТӀаккха 73-гӀча шера Шолжа-ГӀалий тха митинге. ТӀаккха цига са да-нана цхьа кхаь дийнахьа цига хилар, цига нана цӀа йоагӀар, сарахьа цӀа е тхона хӀама кийчъеш юха йодар, цига къамаьл деш хилар са нана. ТӀаккха из митинг йолаенна ди дар-кх из. Нана малар хьа? Хаштарнаькъан яр, ший Марет яхаш яр, хӀанз дийша, ну, Казахстане техникум яьккха яр, цу хана чӀоагӀа дийша лоархӀар, цу хана, уже, он даь-вежарий бар цун, дийша хьакимаш болаш, цун, цар новкъостал даь, цун воккхагӀа са наьна-воша цхьана техникум яьккха, иштта, дийша яр из, грамотный саг яр, хӀама ховш яр. ТӀаккха из тӀаккха айса фу дергда аьнна, иштта йолаенна ди дар-кх из митинг йолаенна, со араваьнна, Шолжа-ГӀалий малагӀа оагӀорахьа хайча, дӀавугаш вар со. МалагӀа оагӀорахьа бича ваха веза хацар, фу де деза хацар, тхо да заводе дахар тхо, Наьсаре. ТӀаккха цига иштта лелаш цхьа киоска тӀа язъяь листовка яьй сона. Вешта Даьла духьа, хьанех-манех Шолжа-ГӀалий дӀавода яхаш, гӀалгӀай меттала язъяь. ХӀанз сона хов фу де деза аьнна, ши ваха каьхат хьадена, къолам хьабена хьатӀаяздаь. Сай, со деша вагӀа Оазой Султана воӀ Мухьмад вар, цига гаьна воацаш, со деша вагӀаш. Из хьатӀаяздаь, цунна дӀа а дихьа, дӀа а денна, хьал фу де деза дӀа а аьнна, иштта тетрадь листаш хьаяха, акварельный краски. Цунца иштта аккуратно уж хьатӀаязъяь, Дукха кийчъяьр оаха-м, цхьа 30, 40 иштта листовкаш кийчъяь. ТӀаккха из Мухьаммади, Доврбекнаькъан Якъуб вар тхоца, Арчакънаькъан вар мотт сона Зиявдин. Из воацаш ва. Ер Мухьаммади Якъуб болаш ба. Цхьа ши-кхо, Темирзнаькъан Мухьаммад Мочкъий-Юртара. Ну, цхьан укхаза вахар из тхо тӀа, тхоца. Кхо-виъ саг тхо берригаш укх Наьсаре хьалъетта доладаьр уж листовкаш. ТӀаккха дукха заводе еттар оаха, цига дукха нах. Листовка тӀа яздаьр фуд шо? Шолжа-ГӀалий тӀа гӀо яхар да-кх митинг. Цига аз товр киоска диханарий, цига хьатӀаяздаь. ГӀалгӀай къаман оагӀув хьалаца. Хьалаца, Даьла духьа, хьанех-манех Шолжа-ГӀалий царна сона иштта дӀаала хац, царна хьатӀаяздаь мара, сайна хьаоттаде сона хургдацар из. Шолжа-ГӀалий дӀагӀо, иштта вай мохк хьабаккха, из вожа яхар хӀама да-кх, вай мохк бахьанца. Нурдина вахар укх дунен чура хаьда дале а, бакъда цун цӀи йислургьяц, е йицъяла йиш яц. ХӀана аьлча, ширача заман чухь денз мел хинна долаш дола вай къаман истори тохкаш, къахьегаш, хьабенаб цо ший вахара никъ. ЗӀамига кӀаьнк волча хана денз цо кхетадаьд, мел харцо а, бала а бенаб гӀалгӀай къамага. Художественни литература кхыдар тохкар аз, лохар аз, вай Кавказ ювцаш хилча, хӀанз дагадоагӀа сона, сона вайцига иштта книжкаш да мишта дар, да, библиотекашка даим ухар со, дешар аз. Ну, аз дукха фантастика ешар со, хьанга валча фаьлгаш фантастика чӀоагӀа дукха езар сона. Е Кавказах лаьца книжкаш, вот, уж лохар аз. Тхо дахача метте цига просто районный, цхьа из хулар квартире, цу чу хьае, чӀоагӀа дика библиотека хулар, дукха книжкаш хулар цига. ТӀаккха иштта лохаш, из тӀаккха радио аз ладийгӀар аз, ер Хаджи-Мурат иге хьалха Толстой. А сона валла ха хацар из, довзацар сона из тӀаккха. Ну, царна шо ялхлагӀча иштта вар со, царна ялхлагӀча, ворхӀлагӀча вар мотт. Из ладийгӀа, из цу цецваьккха, из хилар, из роман иштта, из лахар аз, лаха-лаха, из дийшар аз. Цул тӀехьагӀа иштта Кавказски тӀема лаьца дукха хӀамаш дийшар аз. Дукха, дукха дийша. Цу хана аз деша вахача хана дукха дийшад аз книжкаш. ДӀахо хьа мел хул, мукъ мича хул. Цу хана мукъ, дукха мукъ вар, деша вахача хана. Укх берашка аьлча, хӀама хилац, зӀамига болчарна деша деза книжкаш. ЗӀамига болчарна деша, уже кругозор хул. ВоккхагӀча наха дола. Ну, воккхагӀча уже хьа дӀа ма шил де, хьа деша безам боагӀа ба, деша да, иштта дукха ца деша, ну, дукха хьа зӀамига болчарна деша книжкаш. Книжка дешар хьона ба пайда мара зе ва мучат дий? Пайда хилар сам дий, хьайна сакъердам хет вахаш. Дукха хӀамаш, хӀанз со, аз мехьук, аз книжка дешаш хана, да, сона зӀамига болчарна, хӀанз Даниэль Дефо ер вий, Робинзон Крузо, Приключения Гулливера, вахар хьо царца. Иштта ди, сиха мишта дешар, хӀанз санна Ӏохай, хӀанз дийша вала тӀера мича вала. Е масала, хьай сиха. А цу хана иштта вахар хьо царца. Ӏочувуллаш, цига путешествовать деш, царца деш. Ажи кхыда, хӀанз Марк Твен, кхыбараш, кхыбараш цу хана. Сона совгӀат хулар из книжка корадаьча. ТӀаккха, ну, тӀехьа уже исторический романаш, здесь, дукха. Вай мел дола романаш цу хана дийшар аз зӀамига волча хана, вот, диълагӀча, пхелагӀча, Исмургал йиълагӀча классе вар со дешача хана. ТӀаккха дӀахо уж пхелагӀча, ялхлагӀча, ворхӀлагӀча дерригаш дийшар аз вай аьрмалден романаш. Вай цу хана дика йоазонхой бар, дика романаш дар арадоалаш. Соцреализм яле, йоазонхой бар кхыжа, хӀанз кхычарца дӀанисбеш йолаш ди, российский. Вай би хӀанз гӀалгӀай, гӀалгӀай. Зязиков Бахьаудин, Плиев Мухьаммад-СаӀид, Бохкнаькъан Ахьмад, Чахкнаькъан СаӀид, Ведажнаькъан Ахьмад, бараш вай, Осмиев Хьамзат, ХӀанз са да ши класс мара дийша вац. Сибрехьа, ну, Сибрехьа хала ваьха, тӀаккха ший наьнаца цхьаь виса, могаш йоацача нана, массехк шера цо лелаяь из, цхьа ши шу наьха цига бахаш даьккха, цар баха моттиг йоацаш. Иштта хала ваьлла, деша мукъа вац, болх бе, зӀамига волча хана ца, 11, 12 шу даьнна, 12 шу даьннача, Ӏовгав из, 13 шу даьннача, цига Ӏовхача хана болх беш, цига дукха хӀамаш дийцад цо цига, бича болх беш, чкъаьрий лувцаш кхы меттел кхыдар, иштта болх беш, хала ваьлла из, дийша дац цо, цхьа ши класс хац яхаш. Цо дийшад, Исмургал цу хана массане дешар. ХӀанз мишта деш, хӀанз дукха ба ца дешаш. ТӀаккха бекий къонгаш арадаьлча, бекий къонгаш, ну, гӀалгӀай меттала арадешацар баккхийчар, гӀазкхий меттала хӀаьта дешар цар, сана бекий къонгаш дийшад, Бакъанца укх наьха вахар тӀа романаш дар уж, цудухьа дийшад уж. Хургдола хьазилг бенар доагӀашехь ах оалаш да, ше зӀамига волча хана денз цо хьабена никъ ба бакъдар лохаш, бакъдолчоа тӀехьа волаш. Шоай гӀалгӀай болга дицдалаш уж, шоай бусалба болга дицдалаш уж, из даь-наьна гӀулакх да, зӀамига бер хьакхеллача денз шоай бусалба дари гӀалгӀай дар Ӏочудала. Ераш сразу боагӀаш, цар гӀазкхий хьабе гӀерташ, моттигаш хьае гӀерташ, булу ераш, хӀанз цу колледжа бераш дукха да гӀазкхий мотт бувцаш, гӀалгӀай мотт цхьа дош ца ховш. ГӀалгӀай дари бусалба дари Ӏочудала деза, цул тӀехьагӀа гӀазкхий мотт бовргбац, Ӏомабе ба цар, кхыдола метташ Ӏомаде да цар. Иш хьо безам бале, беце, гӀазкхий метта ваха моттиг йолаш вац, телевизор, телефон, иш массанахьа ба ер. Кара хӀама долаш, берий, детсаде хьо воде, ишколе хьо воде, массанахьа ба ер, аравале, чувале, книжка боле, бе доле, массанахьа болаш ба ер. Иш гӀалгӀай дар Ӏочудала деза, хӀана аьлча. ХӀанз из Ӏомабе безам яхий аз, гӀалгӀай мотт мишта Ӏомабе беза, малагӀа хьона оагӀув хьона нийса яц цар. ЦӀагӀа бувца беза, цӀагӀа дале, цӀагӀа бувца беза. Эггара хьалха цӀагӀа бувца беза. Цул тӀехьагӀа кӀезига бер хьалкхийча, ишколе дахача деша Ӏомадолча книжкаш дӀателла деза царна, гӀалгӀай меттала яздаь книжкаш дӀателла деза царна, бераш дӀа а кхухьаш, ийде дац уж. А «СелаӀад» журнал массане подписка йича, цӀагӀа чукхийча, цул дика журнал. «СелаӀад». О доккхача дунен тӀа деррига бӀарчча гӀалгӀай меттала арадоалаш из цхьа журнал мара дац вай. ГӀалгӀай мотт дика ба, цу тӀа цу редактор мотт ховш ва, мотт эггара дика ховчарна юкъе ва ГӀалгӀай мехка Бадрудин Гарчхан яхаш. Цига болх беш бола нах, хьога денз Арчакхнаькъан Сали, Келига Роза, кхыбараш, дукха хана денз литература бохкаш, цу журнале болх беш, мотт ха а ховш, берий психологи ха а ховш, уж малагӀа хӀамаш ӀотӀаяха еза ха а ховш, бохкаш нах ба. «СелаӀад» цӀагӀа чукхийча, царна деза, наха Ӏодеша деза цар, хьадин Ӏодилла мара деза цар. Ӏодулле, из бер хьадин ца хьежача Ӏодилла дац. Сурташ да хоза. Сурташка хьожаргда. ТӀаккха сурташ дихе я йоазонга хьожаргда. Сурташ дари, йоазон дари цхьана цаӀ де хьожаргда. Иштта шам тӀаккха тӀехьашка дошлоргаш хул цига. Дошлорга хьожаргда. И берий книжкашка хӀанз дукха, хӀанз Ӏийсас арахецар, аз арахецар, массанахьа дошлоргаш оттаду, кхычар, хӀанз дукхачар оттаду дошлоргаш. ЦӀагӀа чу а дехьа, Ӏодехка мара деза цар. Бераш хьожаргба шоана. Из деза, мотт бувца беза, тӀаккха, сона хац, кхы фу деза, лорабе беза, тӀаккха хьалхадаха деза дукха хӀамаш. ХӀанз берашта хац, хӀанз. Дуккхаза укхаза араваьлча, зӀамигагӀа бараш, боккхагӀа бараш, со лакхагӀа бараш, де дика хилда хьа, Вати, аьле, мерий кӀал да со никъ кхоабе дӀаболх. ХӀанз честно ваха со, хӀанз хьалха ховра берашта. Хьо дехьа воалача хьалгӀатта хац. Де дика хилда хьа, оал вагӀаш, хьалгӀатта хац. Я аьле, аз бераш дувцача уже мехкарий хул, кегий нах хул. Я иштта оал. Иштта оал. Иштта аьле, дӀахо хьога цхьан дикаш дӀачуваха цига кӀаьнк бехк-бехк кхаьб, иштта ца Ӏаш, хьай хьалгӀатта вале, хьалгӀатта я. А, аз иштта аьнна тоъ да йоах цо. Баге хьаэц цо дагар цо. Дас-нанас хьалхадаккха деза, воккхагӀвар хьачуваьларе хьалгӀатта. КӀаьдлургвац. Баге хьа юха етт, иштта аьнна аз тоъ да йоах цо. Аз бехк, я вокх, 10-15 шу даьнна кӀаьнк вокх. Аз хӀама ца вахар со, кхы со хьаволча хьачувоагӀаргвац со. Хьалхадаккха деза. ГӀалгӀай мотт яхар, гӀалгӀай цхьа мотт хинна эцаш, гӀалгӀай эздел да цун, гӀалгӀай гӀулакхаш да цун, деррига да цун доагӀаш. Хьай воккхачун баге ца еттар. Хьай баьккха бехк хьатӀаэцар. Кхыметтел воккхача харцахьа хӀама дале, хьай баге юха ийза, сатохар. Ну, хьалха-м, со зӀамига волча хана къамаьл доацаш, гӀаж ӀотӀатохар воккха саг, фуннагӀа дора, хӀанз-м воккха ма вий саг тоха. ХӀанз дӀа ма даьннадий из гӀаж тохар. ГӀаж техача, чу ваха, латкъа йиш яцар, самое главное. А фу даьдар, оалар, а фу даьд аргдар. Цун воал хир да, воал хьакхийца аргдацар, малав из аьнна аргдацар. А фу даьдар аргдар, хоаттар, тӀаккха дарий де дезар, дӀадувца дезар, совцабацар уже, цхьа хӀама даь дезар, гӀаж тохал, хӀама дале, из гӀо дар. Из хьалгӀатта Ӏомабе беза. Из доккха хӀамаш дац, из никъ биттари, хьалгӀаттари, ши-кхо хӀама, уже гӀалгӀай болга хов, уж хӀамаш дохкаш хилча. ВоккхагӀвар хьавоагӀаш хилча, воккхагӀвар хьавоагӀаш хилча, юхасацар. МаӀа саг хьавоагӀаш хилча, юхасацар. ХӀанз дагадоагӀа сона, со да заводера, первой школе ухар тхо деша. ТӀаккха тхо хьавоагӀаш, йоккха саг, йоккха къаьна, йоккха саг, саца, хьа 100 метр сона хьалхашка латташ, цкъа, шозза, кхозза, сона уже ховр санна латт. Сиха лора со. Со бер дий хӀанз, пхи лагӀа, ялхе бер, маӀа бер хьадоагӀаш, саца, сона никъ бита латташ хулар из. ХӀанз эхь хет, мехкарашта къаьст, ну, боккхагӀчарна иштта никъ бути, кегийча наха никъ бути, эхь хет, тӀаккха кегий нах ба цхьабараш вӀаштӀехьабоацаш, ший никъ буташ, а, хьо дӀагӀо яхаш, хьо йоӀаца, се йоӀаца, оза тик, да, дена, тика дӀачуйодаш, зӀамсаг ва цига, юхасаца, никъ бутаб. А, ели, ели яхаш латт. ТӀаккха ер дӀачуяхар, тӀаккха цӀехьа аз хаьттача, аьлар цо, аз уж кӀорда баьб сона, жар, саг вали, аз дӀачувода со, аз саг дехар де. А зӀамсага аз бехк, фуд а леладар, аьлар, хьо никъ бита, Дала раьза хилва хьона, баркал хьона, дукха яхалва хьо, аьнна, хьай никъ битача, магаси дайна сона. Иштта со хьавоагӀаш латташ да, дехьа да, зӀамсага никъ бита кхалсаг латт. А, хьо дӀагӀо, хьо дӀагӀо, яхаш. Ай, дӀагӀо, йоах, вух, дӀагӀо, дӀагӀо, яхаш латташ вер да, из гӀазкхий дар Ӏомадаьд вай, кхалсаг хьалйоахаш. Вай дунен чу хиннадац кхалсаг хьалйоахаш. Кхалсаг массахана тӀехьашка хила еза, хӀана аьлча вай Ӏомадаьр фу дар, вай лоам дахаш, ши-ши хӀамаш хул хӀама малагӀа, вахаргара да. Лораяр ма дий из? Лораяр да из, кхалсаг лораяр да из. МаӀа саг хьалха хила еза, моллагӀа хӀама хуле, из хало, фана хӀама хьатӀайожий, ӀотӀайожий, дӀатӀайожий, моастагӀа нийсло, кхыдар хуле, кхыдар хуле, лораергйолаш. Цига маӀан кхетам ца хилар да. Ца хилар да. Фана хӀама де иштта, ши-ши хӀанз иштта да вай, иштта да аьнна, дагадеха хӀамаш дац уж. Вахарца хьахулаш хӀамаш да, хьаотташ хӀамаш да. Кхалсаг тӀехьашка хила еза, цӀагӀа дӀачувале, аравале, дайна сона дукхаза ниӀ хьайийле, гӀазкхий аьлча, кхалсаг чакхъяьлча. А цхьабола Ӏовдалбараш чакхбувл, ну, хьаькъал дар, цох-м хьаькъал да вай мехкарий, дика ба вай мехкарий. Коазой Нурдин историк а, йозанхо а, Ӏилманхо а вар. Ший къам дезаш, къама везаш, эхь-эздел денал долаш саг вар. Нахаца Ӏимерза а, харц волчунга хьо харц ва аьле, нийса юхадухьал дӀа а оалаш, гӀо эшачоа дика новкъост волаш, къаман сий лакха лоаттадеш чакхваьлар Нурдин. Со къона волча хана дий, деша вагӀаш, библиотека чӀоагӀа дика яр тха, университетски библиотека яр. 15-16 читальный зал йолаш, йоккха здани йолаш, ши корпус яр, воздушный переходаш йолаш. Цига йоацаш хӀама яцар, кхыметтел аз массахана оал, из пхелагӀча класс яр. ГӀалгӀай метта учебникаш дар цига кхыметтел. ЧӀоагӀа дика библиотека яр. ТӀаккха по истории цига йоацаш, тӀа доацаш книжка дацар, по истории Кавказа доацаш хӀама дацар. Эггара хьона дезаш дар. ХӀа, цига вагӀар со дукха, сай корта паргӀата болча хана. Дукха болча хана. Ва, Нурдин, тӀаккха саг малагӀча шера йоалаяьй? Саг дезткъа ворхӀлагӀча шера йоалаяьй, 26 шу даьннача хана. ТӀаккха хьона дукха саматехадий хьа фусам-нанас, техадий? А, чӀоагӀа техад, аз са мел дар, 100% е са боагӀа бале, 90% укхун боагӀаш ба хӀама. Укх дунен тӀа гӀалгӀай къам мел дахаш йола зама, укх заман арадаьнна книжкаш, из дича эггара чӀоагӀа дола книжкаш, укх къаман эггара чӀоагӀа эша дола книжкаш, Ӏалиярш цу юкъе доагӀаш да из истори Ингушетии да. Ну, эггара хьалха аз оттаяьр вӀаший боадангара да Безоркин Идрис, хӀана аьлча, из арадаьннача хана къаман дог хьалъайдир цо. Ер ӀотоӀадаь, дохадаь, цу Сибрех кхойчу даьккха, цӀаденаш даь, укхаза мохк дӀабаьккха, юрташка цу чу буташ, сийна цӀи яьккха, иштта хӀалакдаь къаман дог хьалъайдир цо, укх къаман. Кхы аз мехьа, кхы са ши класс яьккха, са дас кхыметтел дийшар, са массане дийшар из книжка. Из книжка да тха истори Ингушетии да, хӀана аьлча, эггара хьалха яздаьр да из. Эггара тӀехьара арадаьннар да, кхойтталагӀа из даьнна, кхойтталагӀча шера арадаьннад. 5000, 3000 дар ер. 3000 дар, ну, деррига, Ӏалиярш, 5000 хул ер, деррига, 5200. Ер 200. Ер подарочный издани, ер 200 мара дац ер. Ер подарочный издани, ер совгӀата тела. Ну, из цветной долаш да ер, цветной сурташ долаш. Лоаца аьлча, чулоацам фу ба цун? Вай гӀалгӀай истори я-кх ер, кхера заман хана тахан денз кхаччалца. Вай гӀалгӀай истори я-кх ер, иштта хьагулъяь дунен чу хинна, хӀаьта, ну, вай хиннача хана язъяь. Со кхердам хӀама да, хӀама. Массахана къамаьл мел дар хулар вай цхьа къам мара дац, укх дунен тӀа са язъяь истори йоацаш. Из язъяь истори хьошта Ӏойлача деша тугаш саг вац. Аз-м бувцац хьанз цхьа малагӀа бола нах бувцац. ХӀанз со йоазонхошта юкъе ва, Ӏилманхошта юкъе ва, тӀаккха из арадаьннача хана ИбрахӀим Каьнин аьнна, ер эггара хьалхара издани я ер. Арадаьннача хана йоазонхошта деннад аз ер. Дийша цхьа саг корхунцар сона. Ну, цар фу ду аьлча, шоаш хьалохаш, ший, шоаш, ший дай, бакъ, ну, фана, шоаш бувша моттиг хьалох, е ший да вале, ший даь-да вале, ший вувцар. Е карточка хӀана даьккхад, ер хӀана яздаьд, раьза боаца хӀама хул. Ай, хьо вар-кх хьаденнар, хьа воӀ вар-кх хьаденнар, хьа йоӀ яр-кх хьаденнар, сигала Ӏаш мишта лек тхона, царга хьалда аьле хӀама еций. А кхы дӀахо дийша, ай, дукха хӀама ма дий цига ер. Доккха ма дий ер, дукха хӀамаш ма дий укх тӀа. 20 эзар зама мий, 10 эзар хӀаьта зама мий юкъе яха. ХӀама, деша да, ан цхьан хана деша да. Ер, ну, ер со деза да, ер Юнус-Бек арадаьккхадар. СовгӀата тела, тӀаккха. Ер сога цхьа мара да, да, 25 эзар, 2500 тума мах болаш да ер цхьа книжка. Ер чкъаьра ба ер, чкъаьра цӀог ба ер. Из вот шоллагӀа книжка, ну, шоллагӀа хьалхара а дац, аз вот цу пхи юкъе аз лоархӀаш дарж, вот ер «ВӀаший бодангари», ер «ГӀалгӀайчен истори», Хьамзата, цу Харсанаькъан Мухьаммада арадаьккха тафсир да Къуръан, гӀалгӀай меттала. Вот из, цунна хам баь бац, мах баь бац цунна. ХӀанз арадаккха бохкий вӀашагӀдилла. Из да, из чӀоагӀа гӀалгӀай меттала, хӀа, из да чӀоагӀа, из чӀоагӀа, хӀара цӀагӀа хила дезаш книжка да. Мах болаш да, хӀара цӀагӀа хила дезаш книжка да. Из да тӀаккха ер Ӏийсай ворхӀ-тоам да гӀалгӀай. ГӀалгӀай. Из да, из гӀалгӀай мотт, из бо бац уж книжкаш долча хана. ГӀалгӀай мотт бо. ТӀаккха пхелагӀдар оттадаьр аз, ераш гӀалгӀай фольклор да, «Этнология ингушского фольклора» ИбрахӀима оттаяь 10 том да уж, вот уж 10 том. Вот уж пхи книжка хет сона, сен хезар да аз дувцар. Укх къаман хьона тӀехьлен ганз я-кх из. Ганз я, йоккха ганз я. Ну, кхы мел дараш ма дий чӀоагӀа, ну, хӀаьта хӀанз гӀалгӀай меттала романашта юкъе, ер «ВӀаший бодангар» гӀазкхий меттала яздаь ма дий со, фанал сиви. ГӀалгӀай меттала романашта юкъе ер «Беки къонгаш» да хьона чӀоагӀа долаш. Ну, кхы дараш да цига дувца деза. Ну, Ӏийса дар аз къаьстта хьо ма даьдий, из пхи издани, эггара чӀоагӀа да къаман, цу юкъе Ӏийса дар, вал къамаьл дац цига. Ший къаман гӀулакх лакха лоаттадеш, цӀаккха язданза дола истори тохкаш, яздеш, вай кхувш боагӀача кегийча наха дай истори довзаргдолаш ма йоккха ганз йитай Нурдина. Ер хӀанз берашта тӀехьа хьаларадаьнна дош да ер, книжка да ер, ер шоллагӀча, кхоалагӀча чура даьр ма дац, Нальчике арадаьннад ер. Ер сона ахча далар. Цу дувцараш да. Укх тӀа фаьлгаш дувцараш да укх тӀа. Сармакаш, хӀамаш, укх шоллагӀча чура арадаьнна да ер. Цу хана цхьатарра да арадаьр са, Даьла аьттув баьккха, ер шоллагӀча чура кхо книжки, кхоалагӀча чура тӀехьа доагӀаш ер «Магаси», ераш эггара хьалхара книжкаш дар са ераш. Эггара хьалха дар тха брошюрка да, циг уллув «История Назрани» яхаш дар. Ну, из брошюрка я зӀамига. Ла дийца фаьлгаш да, сармак волча хи да аьнна, хьаьша лоархӀаш. Кхаь дийнахьа хьаьша лоархӀаш, да, кхы мел аьнна вац. Из вай къаман фаьлгаш да, иштта. Из яхар, вай кхы меттала, сагӀа сенна дийцад аьлча, кхы меттала вай сармакаш ба эздел леладеш, гӀалгӀай эздел. ТӀаккха вай нах хӀаьта леладе ма дезий из. Иштта хӀамаш да, тӀаккха ер книжка иллар са, 16 шера иллар са ара ца доагӀаш. СагӀа ер арадаьккхача хана, шоллагӀча шера арадоаккхаргдолаш ер кийчдаьдар аз. СагӀа Ӏийсай воӀ, Изнаур яхаш вар, цун дӀаваьлар из. Цо сурташ даь, чӀоагӀа хоза сурташ да. 16 шера иллар са ер, ара ца доалаш, спонсор кора со воагӀаш, тӀаккха Харсиев Ӏалихан деннар Ӏийсана ахча. Книжка арадаьха, тӀаккха цо ши книжки, са книжки, 5000 тираж йолаш, арадаьнна, арадаьккха, оаха ер шаккхе книжка, ну, 500 дитар, 500 Ӏийсас дитар, 500 аз сен дитар, оаш 4500 книжка, цун даражи, 4500 са даражи, оаха дийкъар уж. Кегий нах хьабаьхка, зурзукаш баьхкар, кхыбараш баьхкар, машенашца, укх мехка мел йола ишколашка дӀаюхкаш хьежа, ишколашка мах боацаш дӀателаш, иштта дийкъар оаха. Библиотекаш цар хургдолаш, Йилбисхи кхухьаргаш, Йилбисхи кхухьаргаш, уж оалар я Петржи, Тополь Ӏалега, Миха Ӏалега, Петржи. Ай, царах алсри из, Баппа яри. Бап, ха. Бап, тӀехьа арадаьнна да ер, фаьлгаш да ераш. Ер арахийцар ГӀазнаькъан Жамбулат ва, цо ший типографи, Москве я цун типографи, арадаьккхад ер, сурташ даьр са воӀ ва, Солсу санна ер сурташ даьр. ТӀаккха хӀанз цу Солсу даь сурташ даь цхьа книжка гӀолла са дувцараш. Е мо иштта хоза сурташ да. Дика вӀаштӀехьадаьннад. Солсу ва цӀи тиллар. ВоккхагӀчун тха цӀагӀа валла хиннавацар Мухьаммад яхаш, цунах воккхагӀчун, эггара еза тулги Мухьаммад лаьр. ТӀаккха тӀехьа мел вачун гӀалгӀай цӀераш техкалаьр вар со. Кхы чакхдаьланзар са, ераш говза хилар. Солсу тиллар тӀаккха. Йиъига Аза тилла вена, Аза гӀалгӀай цӀи ма йий из, дас-нанас чакхдаьланзар, цхьа Аза санна ца еза ена. Ӏайна тиллар цун, тӀаккха кӀаьнка Лорс аьнна тилвенар со, йоах, говзал цун кӀаьнк хьатӀавайтар са, воккхагӀвар хьатӀавайтар хозяйка. Иштта Ӏодам тилла безам бар са, аьнна, мегаргда, дӀатилла, аьнна. Нензар, ну, совс вусар сона. Иштта цо даь сурташ долаш ер да. ХӀанз дакъа баьнна, хӀанз айхцис. Иштта. А ераш берашта, ераш, ер фу да? Ер зоокарт, яӀни зоопарк да. ТӀаккха аз гӀалгӀай меттала язъяьй, парк я, карт я-кх, зоокарт я из. Из ераш оахарий дувцаш стихаш я ераш. ТӀаккха, ну, оахарий дийна хӀамаш, дийнаташ дувцаш стихаш я. Ну, сурташ укхаза интернетера просто Ӏочудоттадаьд аз. Ер са дола хӀамаш я, ер насекомые, цхьа 200 стихотворени, биъ мо бола стихаш я ераш, тайп-тайпара вай жикъоза. Юв гизг, цӀе шайтӀа гор, ушал шайтӀа гор. ЦӀераш кхы меттала йовш ний, йовш, йовш, хӀанз светлячок, божья коровка, эрсий меттала ма оалий вай? Да. Е, та хӀанз колорадера чопилг, колорадский жук, фу да цо, колорадера чопилг я-кх из, колорадера чопилг, гаьнера ена хьаьша юаш йола кортилг чуяьнна са беша, иштта лоаца хӀамаш я ераш, фашкарг я, баьцакал фашкарг яха сагот денна, лайза яц вай фашкарг тахан бӀарчча денна, иштта хӀамаш да-кх. Малув со лакха кхоссалургвар яхаш, цхьа сагал ба Наьсаре бахаш, иштта лоаца хӀамаш я из, цхьацца шамарг, зӀамига шамарг, лохаш дола шемарг, кора йира шемарг, шемо я шамарг. Иштта хӀамаш я-кх. Берашта атта Ӏоэшалургйолаш. А ераш дӀа-хьа денна иштта дийта? Уж хӀама диса дац сога ераш, ер хӀама мел дар, ер дукха-м дац, бӀаь экземпляр ма. Ер сай ахча арадаьхад аз, ер дукха яц ераш. Вот 500 латт, атта дац, бӀаь экземпляр мара дац ераш. А ераш юха арадаха безам бар са, къаьстта книжка, ну, книжка хӀама хургдоацалга хайна, аз тора дийца, деррига вӀашагӀдаьсса юкъе дахьийтад аз ераш. Ну, ераш кӀезига тоаде дезаш хул, укхаза цхьадараш ӀотӀадиттад тӀера, цхьадараш тӀера дӀадаьхад, тоадаьд, иштта хӀамаш. ХӀа, ер да хӀанз, дукха йоацаш цӀа денна да ер, Ономастикон Ингушетии, ер Кийнаькъан, Кийнаькъан яхалца гӀалгӀай меттала Кей Аза я из, доктор наук, зав. отделом языка, цунца цхьана оттадаьд ер. Ер дий, ераш да, Базик Добриев сочинение, садар дий ер, ах цун дар да, ах садар да ер. Базик Добриев Чукотке дӀаваха Мухьмад варий, Дебарнаькъан, хӀа, кхортой ба уж, Экажкъонгера Дебарнаькъан. Ма дукха да, дийца варгвий хьо аьнна хеташ, Ӏа хьадаь дикаш а, кхы а дукха Даьла лерхӀаш дисараш а. Ӏоажало вайга хаттац. АлхьамдулиллахӀ, Дала даьчоа раьза ца хилча вай даргдац. Нурдин, яхь, денал долаш, визза гӀалгӀай къонах вар. Шийна тӀехьа сийрда а, цӀена а ларйита дӀа а вахав. Къахетаме волча АллахӀо гешт долда хьох, вирза моттиг Дала даькъалойла.